En esta ocasión vamos a revisar un televisor Panasonic modelo Tc-D20R. Vamos a verlo. Tal vez no se note, pero está opaco, tiene la imagen opaca. Voy a probar el brillo. El control de brillo está trabajando. Voy a probar el contraste o picture. Como se ve, el contraste no hace ningún cambio. Lo voy a destapar y vamos a revisarlo. Ya lo destapé y he medido la parte del flyback, específicamente la pata del ABL, y las resistencias 555 y 554. Están marcando correcto. Como dato de que no trabajaba el contraste, he fijado el integrado AN5160NK, la pata 40, que es la que trabaja con el contraste, que es esta, que debe medir unos 3.5 voltios. Está marcando 0.6. En algún lugar se está perdiendo. Voy a revisarlo y continúo. Bueno, ya lo revisé y encontré que el diodo 452 es este. Estaba con fuga. Lo reemplacé y ahora voy a medir de nuevo la pata 40 del integrado AN5160NK, y ahora mide 3 voltios 1, que está dentro de lo correcto. Y ahora lo vamos a probar de nuevo. Bueno, pues probémoslo. A ver. Ahora sí está trabajando. Eso es todo.